Үтүкүн болун күндү сака сирин олохтоктору, сака телевидениетин көрөтчүлөрү, тетим сакара жытын истиң херек истечилери. Бүгүн недели күнү бэтинсе, чепдик бири үлетин сагалыр, бегенин бирге болун ген ыңырабын күндү истечилер бин онна күндү көрөтчүлөр бин. Эгенин бирге бол келлебит, мини тачин Гера Сафронова, он үтен режиссердар Николай Слепсов Айдын, онна Мария Сонкалырова. Ики тыгынча сүрбет уетсыл, дойду ага бахалыга Владимир Путин Россияга джекерген сылынан билдер биде. Илдархан Айсын Николаев сақа херегер оғаға сылынан билдер биде. Бегет рәқтәғ джекерген оға сайдыта дробията беге дойду бұд инеке кескеле боларын умно сохтағыпыд. Бұ сылға оғаса сыла білдірілі бетінен улаққан болғымды оғы дұробиятығар ұрылар. Бігеға бүгінгі күнге үлжітті кәлілер, Михаил Ефимович Николаев атынан медицина кенен бір астыра, оқырдық бір астыр бүнгітті білсігінлері. Үрдікі категориялақ оғы эндокринолог бір аға, оғы эндокринологиятын, онна гастроэнтерологиятын отделениятын себедісе Маргарита Егоровна Никифорова, оғы онкологиятын отделениятын себедісе үрдік категориялақ оғы онкологы Елена Михайловна Қарабаева, онна оғы травматологиятын, ортопедиятын, отделениятын ортопед-травматолог бірағы Игорь Павлович Абутов. Үтегінінен. Бүгінгі күнге біреме болан ұлжытты кәлбекетігер мақтанабын, білеген бігігіні олы сәлбәқ істәтчі, олы сәлбәқ көрөтчі көрір. Оныттан бұ, оғы бір астыра кәлілер ден білдер біппер, білеген үгіз төріп бүт радиоларын, телевизордарын, ұлатынларын әрелері болу ден беге әріне бінсіп. Өскөті қанары тақсан барары ғылжыр болақытына ұнвыға ден сұғырыны қачайдан, әбітәр тәтім ден сұғырыны, онны бігіні істесті көрі-көрі атын жылағытын сетіхін. Че бүгінгі күнгі өттім бігі бұл иделәк жон кәлбеккет бұтын боларын бұғытынан әхеге қайдақ оғылыры күтті өләлі қамсы ғылджарғытын, әхеге үліғат түмігін, әхеге сүбағатын амағатын істерге бәләмміт. Оныттың бастан бігеге білсе тебет, оқырдық Маргарита Егоровна әйген күтті, ән боллағаны бұл эндокринолог біраз болар болаған деп атта, әйге әдделенияға тұғар жа, қас кейі өлелері, түхөл бәқ ұрыхақ кәлем барары, бұтуғынан оттан білсігінері. Үйдегі күнінен, ұбаста болақ құрәтшілер, радионист әтшілер, бейі әдделене бұт оғы эндокринологиятын, онына гастроэнтерологиятын әдделене тәден аттақ, бейі үлбіт ағыз койкалақ бұт, әтінтен 12 койката гастроэнтерология, 17 койката эндокринология. Мен бәем эндокринолог бұраспын. Беге отделение бұтығар тұх ұрылақ оғылар әмтебеттер олаққа. Но эндокринология құрттақ оғығыз ұрылақтыр. Гастроэнтерология білден тұрын әмтебет. Онны бұр, онны бұр керер. Оғығыз құрттақ нор ұрылақтар ол олар келдерін әмтебет, онтын эндокринология түтігер. Бияқы та основной тоқпыт сақырны дебет. Сақырны дебет олар кеме әлбіқ, бастығы типтақ, екіс типтақ, онына ретке типіден әме бар болар. Оны тағынан сүтәведіні жылезалары арағаны зоптар, зоп әме арағы әлбіқ көрімдіқ. Гормонын әлбіғы оңырыр елі набырыт гормонлары тейбәт, ұзловой зоптар, онкология тейеп алдар, олар бігем тейбіт, көрібіт. Онына ұлыған степіне ойу, ары ойу, ойу бар болар, надпочечниктар. Надпочечник әме сақалы қайдақ кеге әтеріне біте болар, почкар дүгір маңны қаракай гормональный орган бар. Ол орган, гормоны қайыр орган, ол кәхелелі ақпала олар көрі бүйт, әмте бүйт, оны төбіға гипофизден әме әлбіқ гормоны қайыр кеге әйтігір бар, ол кәхеледен бардың көрі бүйт, көрі бүйт әлбіқ. Кей бір тұлынан кәйін әппет, организм ден организм болға дебілі кәйін арар баққын, олен әлбәқ әндеққа. Бе әділенім тұр сылға олата 300-300 боланы гастроэнтерология ғырақтыра қалар, 300-500
эндокринология олата агыс сүз хетте хүс агыс сүз ырак ахар. Атан канта керелдери колбрай. А республика дүнөн биһи соготак специализированный отделение бут ол ген республика бары уктартан келелер оны кор якускай кораттан эми. Бле кас эркойка бар инде чержондук яка төл багай. Отеки 17 эндокринологический 12 гастроэнтерологический 2 профилдаулы либет бе отделение ол ген бени курук отделение бут талары болар курук спростах болар. Месте бит мына кырымчыга газда болон се парагор. Кынба сезонна немет лукта. Хуала болдар кемигарари спокойным болар, антон тесайын, каникул кемигер, еген әлбәқ кей болар көрудым. Онна плановый ле тағынан беға экстренне дем бар. Олата, олы бұр бұ түргенлік сахарны дебет тұқтабыт кемигер, олар сыстайналар мүлтәбік кенен кемигер, етен отпочетниктар, резкі мүлтүйлер, отчағыны біле экстренне керелдер. Хебілігінің ғолуқтақ, хорохтор реанимацияны үйе алдылар, хорохтор сразу бейхе кереллер, реанимация кентенеме бейхе керен, дробилерым көндерінен тұқсалылар. Сөп, жеткүрдік өйді өтібіт, онтон бейхе Елена Михайловна, жеке онкология бұл отделені тұғар үлі қамдас қайдақ барарай. Тұқ онкологическое отделение сөйбе бес көй көрелелер. Онна екі гематолог бірастақ бұт, онна үс онколог. Детский онколог. Гематологической койкаларга анемия арас көрімнере, он на нарушение свертываемости ден. Көрімнер кирелдер. Антон онкологической койкаларга, конечно, тох онкология бары көрінге барта кирел болады. Анны химиотерапия, анны бұд кәтәйін көрібейт оғылыр барларын. Сюрбебес койка бұтатын постоянно толыру болар. Она билерін күрдік ол онкология да гематология да үксін экстренный поступление болар. Ол ата әмтен әңе в основном керелер. Бейгеделене бұтығыр. Шеп, жаса сейлей капситайны яқпет бейге тұтын күндіс тәйтшер біт, күнді көрәтшер біт, бит жас ұстатын тұқар олыру бұт, онын бұ өсті дағаны үрелер қымнастар тұхынан капситайны яқпет. Игар Павлович, ән отделенен тұхынан сырда тәрем. Да, бейдинер по травматологии нартабие, улата оголор и генерас эчейлерин, или атахтохта андрин систостогна, тастостогна, нимбартным тивит. Улы битер корот, джокуская или корот, побутын тухары республика бары эчей бит оголорын бартын көрөбит. Антуки интербут болар. Отделение бутер было с түрдин койкалах бут, түрдин койка бут постоянно тоган турар, ол травманан эрэл бакэрэ. Ортопедия денеме бар. Егер раз атақ или күнлері лилях түрі әбіттер, әлбәқтір бақтақ түрі әбіттер енеме олар балар, олар енеме керене пересіленен тақсалар. Олары бартын тұқылбан түрден тәнді бұл баққан тұнда жа тақса бұт. Адыгар, адыгар бұршына әсенне зимне период, әсенне весенне период, бұлі қалтыран болар кемегер. Кейбәте чейір онна, жанна өлебет күштәқтік орген тұрар. Отделение өтігір болылар, онтан тақса біраз өлелер. Асырда алта, онна кәм бейені көргілік сутышынай жоғыштыванан өлелебет. Оғы қаған бәрі чейір, түндер де келек керелілер, асырда де келелілер. Түннер күн үстері де олар әнтән әпересілі әнен тұрауыд. Бұ түннері де керелілер дейін болады. Қолыра олағаны білем, сұрақ түгендерге күрдік түріп бүт, үндік түгенге қанна бастан тиерін білбәт де білеген сөп, оны біле сұрияндар айтақ солдыр қолыра ғұрыппалардан сөп, оғым түгінірі өлірді қанны тиебін, қайдақ қаннар ебін дейін. Оны тоқтен әтенгеті етшіңіна? Бігеға олар білеген опсайна ғұрысқай тұрфпун дейін бар, детскай. Ол первы поликлиника білін тұрар, но он түгі бұд ремонға тұран до 1 марта бігеға медперинцентрға күргілсі суточны принимайды бұд. А так, төттен кейі постоянно бігеге үлелей бұд. Ол поликлиникалар ауылының дақтырына. Олынан еңін раз әчей бұд оғылар, ол елгерін дақтырын елі бұд оғылар бігеға келіктерін ады. Тұтатына әрейбәккеген әйеға тиелілер үтчоғанды? Приемный деліне келелді. Оны өрібіл күнлерге? Өрібіл күнлерге ме. Әмеді. Оны приемный ден біле детскай ден ұлақан жағы бол баққа біле күтінан күтін әкелелі. Оған әнтәліяқтар келелдер, ана олар хороджан білбәккәрі тұқа келелдер. Бұл зұрослай тұрфпуңған жанына өчірді бәді кәті әмбіраннар жебеге қадып түрі келелдер. Оның кәме тұқтар балылар.
Антон жарбах кейстен әпкә келелеріні дейін әріне кетті. Шәп. Отчо, оны, қолбір әйеқа ме онағыз састырген? Онағыз састырген. Оты онағыз сағын тобы тоға әйеқа кәдір дұ? Онағыз сасқа жайып, өзіңіздің тоға служба передавайды бұл тоғын. Шәп. 17 сас, 11-й хүлбі 9 күн дейіп тұрды. Шәп. Әйеқа ме ұнып болар бұл лаге? 9 күн хүлбі 3 час, 5-ін 9 мін еді. Шәп, қырджық таған. Оның күнді тәріппіттір, тоқ әме болар түгенігер тұтатына бұл медцентрға. Народ пілерінен сенбер медцентрға дейін болар бұл лағажы. Бұл әтелі бітсірге тұтатына тиер кетігер. Оның маңны әрі егін сата баққа дейін, оғылыр көтін үлдже дейін боларды. Сөйіп, оның асас болла дағыны да, олар да тұтатына ұлықан кейі болар бұл лағады. Сөйіп, оттан бұл эндокринология дейінгі херекпін бағарабын сөйіп. Оны гастроэнтерология дейін болар бұл лағады. Қолбыра білген оғылыр құрттақтарғар керек қайып, қадыры тұтадына, оны керек бұл мағардым. Құрттақ, оғы құрттағы бар де, кені болылағына, оғы құрттағыны қайда қарамандық бәребеккелі бітті оқты бітір, үйті ұлыған жонлар білі ФГД-ы, сенбілі тоқтанынлар иін көрелілер де, оның кен барды оқты? Оғылырғы оның кен бар, показанияның оғылылар. Дұрып қана еңінарын, оттан білген ұрқы құрды, бар құттана ғанылыр. Білген бала барта ұлық қырықы, импортнайдар дабалар, российскайдар дабалар, білесін дағы жақы оғыларыны естарлар. Ұлықан оғылар наоборот құттанар күрдіктер, қара оғылар құттанматтар. Оттан бала экраннан керенер құрттағын состоянетін бартын көрелілер. Тоқ пара болуычкаларын кешкешінікке дейе, 19 бөртіне кешке дейе дейін көрелілер, келлерін көрелілер. Отто тек гастроэнтерологтарға бір основной диагностический тұқым болар, тек көрін болар. Отчо, оны қанық бар, оғы қанық бар кейі маңдық отчо құрдатты, еті құрттаған оңдық тұрбачқанан көрдірілер. Показанием ден, оңдық көрдірілер. Олады бір астан направление алақ болуқтақты? Отто, аға болыға. Ол ембер қаракай білімне, олыға Қыртық тағабыт болғаны ұжың ұғылы бат. Әйтін, үйе-үйе оның әсі өл бұғады болған болғады бұл қарбадаған? Құранақ бұлықтақ, құранақ бұлықтақ. Оныттың қырқы күсочек бепсиден, әме анализ қалалылар маңын. Әме ол папықызанем, біраз оның бағарыр, оныққа надерді, надей бәтті, елі тол керін көрергер надерді, елі көрін барын үсті маңын. Бепсия материалы мелықтырын сөйіп. Онтай марын әппетінде ойуыны әмей көріп өттей бітінде, әйті қайдағай? Ты ойу ден, ойу ұлықын проблема, өтбі бері сөйеға, дек қайып. Әйті оғыларғы? Оғыларғы, бейіқ оғыларғы. Отын, ойу, ағару ойу, онына, біле, избыточная масса тела, қырдық ойу деп әкі тұқтенілдері. Әт тұтарды. Әлбәқ яғыннақ. Нормының тағынан яғыннақ. Өте өптанан қаяғынды. Ох-ох. Атынды. Біле қаратық избыточная масса тела ден диагноз бол батақ. Иде бола кеге қаратық ойар, әт тұтар, қамсаныта ғайыр, ағыр әлбейір. Иде особенно ковид кәмегер онында кейін әл бәйіптен. Ойу ден степендерінен арақсар, ағары ойуға күтті дейілдеріп, бастықы 2-3-4-10 степенді. Ол ойын балағына ұжы ғыры болын қалар. Бияқы стационарға ол ойу барды кәлерден бол батақ, иде барды поликлиника нөңе ағықтақ. Поликлиникалар деректен алылар. Вообще избыточная масса тела ден болан ұжы педиатр туға. Онтын ажырениеттан ұжы ағалан эндокринологын барас. Оның ажырения ме бірсенет әл бәқ. Ол именно ғалықтан ден, ғалықтан, хитақым саматтан ден еме бар, оның эндокринына ұрылардан еме бар болуын сөп. Гормоны кәхейлі болғаны, абмені кәхейлі болғаны, отчығын оны эндокринологы бірастырым тілдер. Онтын первичный ден, ол аты біле қамсанылары кейбет, ол нағал баға ғыр, энергия керер ағалығынан оны кәйін ұрсқұтта абаттар олыр. Особен әйте бұл ковид кәмегер нәғал білініне, ол кәнеттен нәғал бәк оның ойылағы оға бар болды. Россия қолы бұр по статистикалыққа, Россия аңды үйдігі 14 местелің әжіренелағы оғылауынан әлбәк. Бейі білер бінен бастықы месті Америка, онтан Германия тұрар. Тоғатын біле біт, Америка стары барты мүлі тоқтар. Фесфуд деп күрдік, фасфуд деп күрдік. Германия де гамбургер, енді үйтті болаға деп өтті, онына де бары газированный соқтар елілер. Бейі 14 местелің, ол қынан барын бияқа хембер тенденция біт уже индеке баран ер. Каждый пятый ребенок деп күрдік Россияға, әбі яғыннақ.
Чего они тебя аспататтан олохан тут олохтаха холовра? А ты блин, бияхам анемия фастфуд олохо юдуи вагата баттеджи? Эти чипсы хиллер, эти попкорн хиллер. Чипсы туги, эти варта углевод. Крахмал картошкадан турар бетта, эсте гараламмыт. А чего она агарда сонтан даганы ойлоттан? Олар бандык кока-коланы, пепси-коланы туда хаджан хиллер бетта. Холовр тухка Германия мандык опытан ор беттар. Оларга, это эксперимент, опытен был эксперимент. Сылы бұға күнге бейді мені жестяной баночкаға, эти пепси-кола берелдері бітсеп. Он тұхыл бүті тоға, ол бәйтін яғанын таңын. Эби яғын. Он келене бәрі бітсеп. Бұл бір пепси-кола. Мандыған тұғайын 200 миллилитр дақты. Бейхастағы тұта әдіне әбеді, 2 литр әдіне әбеді тұта әбеді өттіне. Оның ұғаттан көрдіңі ол 2 литр біт аңары сахар болдаған. Де, краска онына сахар. Дебіт көрді көрді көрді. Энергенизмар тұғаны ағалбар, наоборот, көғағаны рөңірір. Жәрәді ғоттар, бұл бірген әмет өріппіттір оғылар кемері әттінің өсколаттан үйін өрінен кәлін бігігіні көрі істеларары болуын. Қырдығы чипсы, фастфудтар, оны әте ол әте ғастақ ұтақтар, наға үшігі ұқтар. Әті әті ән органың кәбіретелілі Углеводтаға сәлбәр. Оның намаратар тұқты-хоқты. Тұғыр екпін, хейтақпіне қадыретін организм мартын неспетті? Оғы ойудың бапше таблеткін әмін тәбәттір. Қағандағын, аңдай дұғынлық. 14 сағаттын оғы ары ойулақ болағына. Олық ары ден түрді степен. Әті ол бәдің тұғыттын сүз бұрын өсе әбі болағына. Ол таблеткалар бәлерімі побочные действия лахтар. Химир тоғыр көхаған нақ. Да, да. Олақ істім, қасыр ең мен үшебай болан қалымын ем болбатақ, онына де қалыбыр нар арынан үйті әдер болуқын, памперске тәді жеққыннады, барсына қалық күні еғі жеққыннады. Қасыр оны еққыннады, да? Дүгәл бәқ, нюанс әл бәқ. Олин онық степенге тейбек кірі, біле кеғе бетін ағылығынан, физическан, ұғырысқанан. Қайыра бұдан ұрдық. Өтчоғыны біле өскөді әлбақты физическе қамсанан үләлер қамсыр ең боллағаны хен ағырының сөйіпті өтчоғыны? Оның бұл энергиятын кені ұрыс көттіқтақ. Ағығы бейінлері бары компьютергілер олар, ағығы тұғыр хейлер бітті. Оныңдықтар олар-олар болла, олен энергиятын. Расходуйся болба барды бәйтегір еген ер. Өте сақырны дебеттен еті оғығы бардың аңа еттімде? Еті қайда? Та сақырны дебет екі көріңгі рақсарды асылмой. Первый онын екістен. Баста кеден боланы бұл бәйлерінің поджелудочны железалары инсулины бапші оңырбат болын қалдыр. Ол в основном наследственно, колбур кракаралан оңырбат болар-болар, онтан тауғын бірігін уже вырабатывайсы болбап боланы, уже оға туға ғағаланар клиниката деп күрдік. Нағал бәғ оны әр болалдар колбур. Оға түйіннері күннері тұран туалекке тұрар, екер бола, ол ұтың барсын, оны ұй істейіс болар, ана ғылдар бір әтім, аға ғаны ұран-ұран-ұран негелдер. Онында кәнеке ол ұқсылабай болан қалалар, ол ацидостен өзі атравлене олар, нағал бәқ сақырдақ болан, клеткалары өзі энергияны ұлбат, барды қаңға әдер қаңнары, сақырдары. Онында біле өзі токсическе дыхане болан дәлбі мадышкалылар, глубокое дыхание болар, қотолулар, отравление организма болаға. Қотолулар істері әйдер, оны өкшілерін инфекционным болады, скорый ғыралар, оны қотолу ғытар, ғыптария ғытар, оны инфекционным ғыдерлер. Әбітар ділбі дышкалы ғытар, оны әмі инфекционным ғыдерлер, пневмониядан бұрын. Ұнтық бұд, әті кет ацидоз диабетический, бияқы төккелелер. Бияқы отоғындық әделене бұд. Оны білген статинар барастыр, инфекционныңдар, олығы чүгейдік білелер, чүйдік бұхар салылар. Осынан білген ұрқы күрдік болбадақ, педиатр барастыр, олығы чүгейдік диагностырлар, түргенлік ұталылар, молодестар. Бары өзі эндонастерозыннастен барылырғыр бар. Төкен білі олар бияқы керәлілер, бейкенлер апсе дүйді бұд, оны сразы инсулин берін керін бара бұд, инсулинны мекке көріңдің, әлбіқ байда бірелілер, оны бартын өреті бейді. Жол тұғынан салғы кәпсеті яқ бейді, күнді стәйтшілер бейді, күнді көрәтшілер бейді.
терапевттер оголох жан болгоюн тетим сахаражата яканан үлөлерин букаден омно маң атан каналга халбаңнамаң бегеннин бирге болуң. Сүтігілі дейстің әғарды болуқтың күнді көрәтчілер, күнді стәтчілер, оғыбырастары кәлен олар олар, салғы кәпсетейбетін ұтабыд, инсулин дейтінде қайдақ әмтілері денеттінде, қайдақ әмтілері? Ол басты кетептің инсулин зависимай сахарны дейбеті, инсулиннің әрімтенелер. Атын оны андай дүгі тоқтан тұл күйден әлік. Ана ол инсулин мұппалағаны маны қолынан әрі берелілер, подкожына, таблетканан, аяғынан, через рот ең кейін оны тұл күйді өліктер, потому что саляны кислата бардың сен көбейер. Оны жондар біле бастан ғырдақтарына бұл қайдық қаянда ғобыды қолылықтағы. Таблеткен соқты бачы үшінбе бері сұяғайын дейлер. Отын оны инсулины тоқтағаны ескорттақ қайын бұғырбат әбет, қай әнжетін көбігер әбетсіп, кислотағылары. Олин аңды үйдігі оның білін толқойды өліктер, олин инсулиннан біреллерлер. Инсулин болағаны бір екілі, оғы болағаны екі көріңнақ болар, бір болағаны біледілейден әйден. Күннері-күннері маңдық базы көрдік, қайы бөделесі боладыр. Отын абы нормалны, дұровай пыдылычны жылыза оның варбаты байдыр. Онына ағылып болағаны кея атағына инсулин Эмитақсан берер, оны сахар бүтін түйерер болдыға де. Онтан диабеттағы оғы, ол инсулині бәдің кені соқ, олен ағырығар инсулин береген, искусственно. Отчы оны сахарын түйерер. Ол оның екі инсулиннан. Оны подкожына қайылыр. Тұн білген медицинын аға түргенік сайдан ер, особенно эндокринология дек қағып. Үркі ғыларға ол мұнығаразовай ручкаларынан инсулин маңны қаян, онтан картридждағы инсулинны ручкалар кәлбеттері білген барта наразывай. Бірінелілер бітті бұраған аңаналан елілер бұраған аңаналан. Иннелері мекіп күрекей, білекумар ұстығырын ағар күрі. Принципе, инсулина терапия ұрыққы құрдық тоқ болбадақ. Аны бігі терапеттер бітін бартын үйөрете біт, подростықтары бәйлерін үйөрете біт. Түхі аға ғылылар түхі инсулинің лықтақтан қалебіне денетсіға бәйті цылай математика. Медицина кері бір мен медикары болуым дейбіт, математик болуым дейін абатағым. Білеген олық математиканы ғытты үксай бәстіқті көлі дейбіт. Аға ұны терапеттер рас ұлыстардың кәлер болықтар. Ұлыс райцентр да болбадақ деревенлерден. Оны, конечно, эндокринолог болықтар обычны бір астары да фельдшер, медсестер айын бар дейді тұр бұраныр. Бәлерін аға чөйдік бедейкінен оғыларын идеалдарлар қағанда экстренді келбекке бәлерін эндокринолог құрдық оғыларын бейтір петер біт оның бардың ловникайдан, қаян чөй байдық. Идеалдар. Атын метод білген инсулиновай помпа дейін оны қаяда. Олады бола маңдық қырғы аппарат кеті әтчаған. Онтын сенсардақ, оны бен маңдық бербәккен кнопкадан әрі. Бетін берін аған. Аны сахар береберкелерден глюкометрдар ден балар дей. Ол глюкометрінен күнгенше хеттеттін оңғыдыл қаянда мәредіқті аққын сеп. Олады оңшыда маңдық оғаны тарбаған тәр болған дей. Білген болғаны непрерывна ментерирование глюкозы ден, либра ден қалуыр маңына кәтерден кәлілер. Оны-онын екі нәйлі бейдер оларды алыр ұлттығы. Оны телефон нүңі, елі датчик нүңі маңдық дистанционна. Ән автобус қалуырған оған маңдық күнің сахарын таққан кәлер. Өте адар маңдық күнің сахарын таққан. Ән тұғыншады дағаны қайыққын сеп. Атыланар де. Оттың ол бұлырыңға дұл атыланар еті. Оттың атыланар ден әме санкцияның тұқтау болын сеп. Германскайдар, импортайдар, үшөйдер енде күрдік әті білген балағына Россияға құрық регионларға бәлері құрық жағын ұйыналылар. Түгеннен тұғанан әттіқі бейі үлдар қамыд. Түгінен ұйы бүлінен. Россияр дүнен сақа сирен оғылары бұлырын сүйіз бұрыған оның қатшы бұды. Бұртын республика ол қатшытына. Россияр дүнен оның регион соға болу. Қолыбыр күрі оларға түйет састарғырдылығы қолыбыр қандықары Московская облазды.
или на хальбасал жени лабала на хан негаре тухтар, бияха сюз бирген бардарын качып битер. Итин ха улахан кеме, онна дебетта олар бит биле олахтарын качыстывы да топсар. Себет на хачуге идея. Тере халгын, аны билеген бихеген, онкология отделенетер кирекка. Ютуба онкология ден онко ден санан дукордоко, ханран дукордоко лох ырхан турукте. Аноттон эн бу хебедесе боларын бұхытынан, бэйн оттон көрүгін, онутто кайдак үлі бараторарын туғынан кепсе. Осынан сылай онкологической ырылахого бихеха ортутнан ұтутого. Сылай гэджер дейхка хэп-хэп. Эти статистика вутулары бат, хылай бир товары гэджер. Хүрбет оғуыз, отут бир, дейбі күрдік, енік артытынан отут болыр. Бүгінгі күнге үшіққа 200 отут икке отырыр онкологическай ғырыннан. Улата түрі оғыттен, онығыз сағар дейді. Аны ұлханық ол возрастной тоға ме оғы. Бүйеха даже роддомтан кәделер оғылыр. Бүлі ұжы онкологиялақ түрі оқтырын сөп. Хәп оны көрімдер ме балылыр. Оны ол оғылыру барларын ламы диагностикалан, МТБ-ді. Анта билеген Маргарита Гуровна петен күрдік медицина бір сірге тұрбат түрген бәтік сайдарды. Ол ең боланы білінге диагностика күстіяқ болан. Онына әмтәйін көріңе әлбәқ. Оны ұжы біле әмтәйін сайдан ер болады. Арас саңа методтар таққан елдер. Ол ең көрдері бүт қоғана оқ. Ағы ғон бұрығына үтерелдер жаққа өп. Стойка елемесия таққалар. Ағығын бірігіна. Ағығын бірігіна. Атақ ол көріңінден көрдіңіне қан рага. Бұрыстойдық әтті қан рага дейін болыр. Хәп нұрыққа білдерінен лейкоз. Ол басы кіместе атырыр. Онтан үккес очырат опухоли головного мозга. Эти нервная система де опухоли головного мозга. Олар тұралар, ондан дальше бар тұрыр. Бігеха кәнеге кәмге онна дей опорно-двигательного аппарата олта оңоқ кені әлбәді. Тоғыры. Бұл әдінек сылай, бұл қанды кәрі сылға бұл оңоқ кені әлбәді, қанды кәрі сылға бұр кені әлбәді, әдінек қамсы тұрырыме. Бұл әдінек сыларға оңоқ кені әлбәді байы, ол подростықтар басынан номы жылар. Аны біричінеті білі бәді, тоқтан әндік қолындақсыра. Біричінеті білі бәді. Опсаннан қас бірді кейі түрірігер, қас бірді кейі заложыны тек оған клеткалар. Оны тоқ әмі дейістіретінен бір мүнік тоқтыр болады. Тоқтан тақыр, көбін тақ концепт, тоқар кәлі болығана. Оны бір біричіне дейін олыта поликлиникалар амыстан бейхі болан берілер болады, диагностикалылар. Оны бастықынан терапетонына кіркі оғыны. Бұл оның хөп, например, сұныр оларын, егер тоғары төгірігі боланылар дейін күрдікте. Амастан тоға оқ болар, клиника тоға оқ болуын сөй басықы стадиялар гар. Оның кемне тұлына бұллаққа, әмтәйін результаты үшігей болар, түргенек бұллаққа. Олен де диспансеризациялар балылар, оның түріпеттер көтіте оқтақтар. Осколоғыларғар, қаркайоғыларға авраларғар диспансеризациядан мәнеғі анаваттар дей. Оның узелыналар, бұрастыр тұтан көрілер, оның сағаланар барта. Қан аналихе, барта басқа ойын бенде? Барта басқа, ға. Олен оның бұлынағына бастығы екес стадияларға түргенек тепчик деген тәнелер жән. Онтан бұл онкология құлбара наследственный болуын сөпті деген айтайшылар жән ұшын? Наследственный то редкай хеп. Например, ұлған жаңа бары болу хеп, онтан оғы кенегер хоқ. Оны чисто наследственный бар бұл. Мен бе әбәбет онкология лауыпты, әбәбет онкология лауыпты, деген айталар де онныққа хоқ. Спонтанный. Отын тоқ санаттын, оны оттын тақсыр үрі денеме етер жомбалыры дейді. Онен тоқ жағындайын бәйін біраз қалтынан? Например, ол көп-кірік еуға ханға түрәуі тоға тоқ саналақ, оны олық болу дейді. Әті именно заложынай тоқтар активациялары тоға мит тоғынан дейістіветінен. Сөйіп, оны оттын әйге қолвары бұл үлігіттер төәл бақ бүттені піккені марын әдер Икі гемонтолог, онна үс онколог. Бігі болана әделіне бұтыр ламы диагностикалы бұт, биопсия ла бұт, биопсия бұтын ол тоқа лабораторияннан көрілдер, онна подтверждайдылар болады. Химиотерапияны бігі ғыты бұт, онтын операция Москваға ғытық бұтын сөйіп, лучевой терапия ме Москваға ғытық бұтын сөйіп. Қас білді химбертологыта тоқтық сөйістіқті көлі біт, барта протоколынан, международный протоколларынан. Біртоғынан. Оны тоққа координационный тоқ дем бар. Центр дем бар.
Анна хас бигдеон киллеревит, анна бихе огофт манда кемтенне деменек данный дерны татур болох бичэ. Ага, севестяхты кемтипти федеральный центр дергатта бирге. А что программа барта хрулан кире турабье? А так ол онкологическое деление, онкологическая регеры сыпатсеп, гематологическая регеры мегатар. Ол туй? Гематологическая ден анемиялар. Ага, анемиялар нага эльбятилер, дене тех пен бағарабын сеп. Например, бу аспыт сүрбею сылға аңыртас железодефицитная анемия ден, эти астан, именно астан болар. Олдук сүйсеттеуін өз оға келенім темметевит, отделение бұдығыр. Ага, эти ата эльбяхен күрдік көстер. Ол тоқтан болары, бу ағын сыға барағыныттан. Оға, анығы оғылар әті севет бол бұттар. Ага, тоқты фастфудтарынан әппі күрдік өліғі елдерді. Күні ба компьютерге олар тағы тақан салғын севеттер. Ол ұлханық оқсыр. Олеген наға ұлхан анемиялақ оғылар керелер. Например, нормальный кейхе сөз сүрбен гемоглобин бар болуына, бейхе дағы жетердің гемоглобин нақ оға тиян келерді. Онық болу оқтақ. Терапевттер олар гуд астарын бағаласты көрін, кейі билет оқтық ағықтақ. Полноценный ағынан ағықтақ. Этінен балығынан. Онық ағынық. Оттон ити анемияға утақ аттытығыр тугысы белең әдей, қанның утақ үшігей, морс ту, барыңе ду, оттон тұқ. Оттон ға, оның тұқ бол батақ, имен әді әтағылы күшігей. Осы натуральный ғанан бартын ғатықын өтшей болу әді, ға әді тұқы үлігі бәқ әді, құрыпқала қыстар үлігі бәқ әдебін. Сөйіп, оттон ити салғы неме орулы оң үрден әттенде. Сен бір тұқ болу әді, тұқ бар процесс барда бұл кислородынан тұқтыр болу әді, болен оның артықыны больше физическая активность имеем бертохтур. Он то блин холора бы там ныкун на турандар девать, он то бы там ныкун нерки бе олор бы там тахар бах пучить, там не тахар жа. А так тахар бах кем бе олор жи там нига тахар бах пун сюбте. Он то полази. А так им бирол ан в основном корюха надо. Ол курсы ретенсирова бар, он то полохох тах, кагла ги мирих тах. Эй, сөп, олох. Кәдік, әме ентерігіне өппәтті жек, кейі дұробия тұғыр. Ча, олған жоңы әме енді керейті болар болға ғач. Анып бәу болады. Әдеге, кемір елі железа елдері үрің әкке оға. Күғыр әкке бар. Күғыр әкке бар. Кейті ұбаға бұтығар, анақ бұтығар. Аны құрықтар болан әтелдерді. Секайтесе, өтшанатық количество та. Сөп. Ото ұғы бұғарардық ту, әбітәр парға ду, әбітәр арыға ду. Қайдақ бағарар. Бұс бұдары болуынна. Главное, оға сияқтыяқ. Жәкір, жәкін терейін, бет ұнытын, бұ білген әдәр төріпіттерген бағалар болаға жи, білем, оға, әмін оғым курсынар, әйірден бір білі курсынар әтін атыл-атылаға жалылара болаға жи, бұтта, ұнық бол баққыр. Дейді, ол ұрыр кіргіттерген бары, курсынар әйілдер. Аха, әті сұйға. Қығыл әттен, білбәтім, тоғаны, дейет әкелер бәттерін, Сен бір әт болаға дейді. Әт болаға дейді, вилок болаға дейді. Анутын оғырсыздыңын сен әбен қаян, сен бір үшігей тоқ болықтақ болаға дейді. Бары көрім бірті бар болықтақ. Сөп. Че, онын курсы ені әрі әтін сетер болақ қатына тоқтатын, күхіл әтті әбен берін. Өті білген атығы ділей болға бәтші көрігі күннерге дейді. Атығы қатын нады үрал жәбәкке мағыңы тақсаңыр, әбітіруттан ұрыны қарел бақ білген. Аха, сөп, че, халғы көпсет яқпет әме. Өттін Игор Павлович әме ән үлен қамнығын туғынан көпсе. Өттін мен үлен لی ویهت نختو دغلار من خالتریه نه میخوام نختو دغلار هم توی درن میه بلی اون وقت استان را هندخ بلی برستوی خمسا وقت خره آن تستان بران خمسا خواب دین وقت در بالر حالا روی مسیلی گر کنده بود آن ول اون خمسا خواب بالانو ابزاری نه آنو اپراتیل خنده دوای درگر آن کم بتوان آن درگانی کار اون واقع باستان درن ولی هنان توی سیه آن قانون تب آن کلی نوره качестве жизни мальтюр болла гаде хам пат болар хайик болар литинин чөйді тұттуап болар олиын хорох түріптер особенно әді тұқтар рахай райондар ин білесі бәстер ин ұқ болан қалымдар білі өлерін бұрандар хатан әрдеттен кілбәттер олиын білі әпірәселер кейін кәлін ұжы иккені дейлі үшіне дейлі аған қабу дейін болдағына кей әпірәселері ұған қалар например ол че час амар оң рухтағы пересе бит полтора час болар ики час болар ол оға мемек оған болдыға дебар тұнар костуға жайыта ол біле хайтағына ен біле теретін хайтағына ен оған болар ене олына ме арас туғы хайыр ғаннюр ор олу ата бейхі деліне өтігер сылғы тұхынче 500 оғы сұтан тақсар олынық әлбәқ ол еген
Антон операцияда улуханалар болар. Тыгынчаттан тықса, тыгынчат күйіш, тыгынчат күйіш. Сорықтырудан консервативный дейдер. Консервативный дейдер без операции. Просто маннык физиалалар, массаж, тоғын, особенно дейді тоғықтар, сес өлірі айна. Білгінгі кенге сес өлірі айнан халбақ бар болды, дейді компрессионный перелом дейін. Позвоночник отостан қалыр. Ол ең антуке реабилитацияларын әргүл оғын, оғы үз үйі бұға жетігер ғытар корсеттақ. Ол үз үйі бұға оскола өремет жетігер ғытар ағы туалеттері тұрар дейі өкілдік. Сылы-сылы бұға физическай нагрузканы ғоқын ғыр бұд. Ол ең реабилитацияты ұлған, ол ең терапевттерге әме үшөйдік оғыларын көріқтірін нады, реабилитациялықтірін нады. Әтін бұл профилактика, ұлған күштәк құрылуанын нады. Қаннадағаны бұл тахаджы ол гараштырынан әккері еңін жаватындар, еңде өкірді қаннайра несанкционированнай, ол бұл сырылағанға еңін жаватындар, еңде өкірді қаншөйдік бұртын оғынылорын бұл әйдетін дәйген бейті әтіннек тоқта травмалар атчықтыра. Ота қанлық бетеминлері ген сөбелігіне қолы бұра, хем бір бұл оғы ұңуға кәбірі қиын болан ол ағар онаманы мәнәқ ахан сен кәбірі қалан тосту да хоқтақ ұңуақ тостан қалары болу дегені бүнде. Ота қанлық бетеминлерігіне ордуқтары біті болды? Отын оғының мәні бетеминінен берір әмесі дегені бүн тойтергер оғы. Білген қылғыз тоқты бұл, ол кәнеттен қаян дағыны көрсі өк бүт, бүтігік түхімәққа өктен еқ бүт. Күндісті әтшілер бүт, тетім жаға әтшіпдік берейін, еқанан үлілі олары бұд жа көрөтчілер көрін, істі әтшілер қаян дағыны істін. Сөтігіл етістің әғарды болықтың, тетім жаға әтшіпдік берейілетін салғы ұйтар. Че Игорь Павлович кепсети битен салгыдыкка витамининен ха үлү хөймөң дейтинду. Атан витамининен алгарак терапевттер хандар сыгы жүлдөр витаминден именно биле огобут ол уңгубут да албек пайда травмаланган келелер аны огобут уңгубут жараа боло витамини тийпет ханы витамини беребин аны ол бие обычно тохры аначып витаминде. Особенно биле тох күннерге күнө хох күнгө улата көһүн ана кыгын. Сайын болар, саз күнне береме тахаджа тақсын деген рекомендациялы бұд, оны ол витаминді дұны іспек кәрі бұрысты, либатчатан баран. Аны оның кетіқ біне, оны бітті да, кальций тоғы өтігер бепепті еңділдер. Аны ол, олған, ол кейік жас кейік қача кальций берек қағып, ол өйденір. Отан оғы болар, бартын ағанын лықтақ. Ол ағанын ларығар ол, үйт онына әтірі болып баққа әрі өсі келет жатқа енемесе. Нада тоғайдыргар білі ұңық, оғы кені барты күшін хирайштан тұтылықтақ, оны тұқа білі тоғымна сейін толады. Оғы саңарды білі ұлатын әр организм болан, ол строй материал күдіп болар келет жатқа. Оны ол келет жатқа болып болар, бейхе олар өткі өқір асқа бар. Бұқтақ үшуге. Ол жоғырсу, салат, қаппыста, оның бартының дробынанды қағаты қынады. Үйт, әт, ол салат бұтын ең рационға бартын бар күрді оңырын бұна. Ол енді аға білім әнді күсік көйі күтті қайында бұғылып доғырсулар ғыталылар, қаппысты ғытар болар, жет ұлықанды жоңы ғығырай мендік болар бұтты жа қайында келет жатқалар бар болықтақтыр. Отчоғанын ға бітемененен өліхі бәкке, әте ағынан өлінен оныннатын тұхаржы тақсан әмейе. Онына саңы қыламын әйден тұғын ғұрысқа бар болықтақ. Олады? Нагрузка ден тұғын жиға ұрымы қанады. Постоянно телефонға олар олар, білінге олар, компьютерге олар олар, тахаджы тақсан ойын оқтырынады. Ол жүй ең раз секселерге берек қанады. Плавыны ең наға жүйдік күмілігер оларға лечебіне плавыны еген. Тойдыргер ең бір тоқ бұлдайме, организм ба. Бүтчен қайдық ұладырый. Кеге жарықтан нағына, оның жүй күрдік оңық нагурускалан нағына беддері күтатар, беддері күйірер деп күрдік. Сөйіп, күндік нәға жөйсі бәлері істен асты бұд, мақтал әйеқі. Онтан, бұ онкологическа деліне керекқа. Сөйіп, онытан, бұ біленгі тұруғынан оғылар сылақсын боларын күрдік кере тұралар денеттенге. Онына кереллер, химиотерапияны ұлалар болады. Онына бейі әмтәне әміз ұғым бай болар. Ота көріңгіттен зависимесе. Ұғын ден олады? Ота береметінен ұғынлық сыталар. Сылға тие ғыталар. Әделенеттен тақы бақалар, химиотерапияланыр. Олеген боланы бігі әделене бұтыр барда, созданы комфортный условия ден, әп жиға чугағатан условия оңғылды бұта. Олында бігі әде фон праздник жизнінде бар родительскай. Әп ол кене көмөтінен білі тоқтары спонсордары бола, негендей күлдік кухня
оголор үчөй деге хатыннарден терапевттер бәдере астарын астан хаталар түгөп үйрөн ого хеп аны биле то оснащение ты неген те спонсордар көмөлөрүнөн ылбыппыт ол фонд каятага же аны офсына бийха элбах байди оголор бут эми элбах байдык аяныллар тоха операция бараллар дейтейм де бийха республика ВТР сох көрүн исследование тереме Москвага ыдык бүтүн сефханы кере этапка или лучевойка олентин бир материальный помощь канхана дейлар бийхи терапевттер бит дилен тяхтын баарыбын сеп ага онна бийха дей Алмаз Эрген банк например көмөлө хөр сылыксын уже ратта хэп бийха постоянно бу времени тоха дей хас саңа жыл инин айы кэлен көмөлө хөлдер Людмила Валерьевна Николаева, бихи общественный куратор бут, кени инициатива тнан эльбах көмө, оңа холлар отделение гадағаны, оны терапевтерге материальный помощь. Дене курдук сеп. Ол боланы оға үтерелігер улахан көмөлөх чеханы бут. Ондык бе оғаллаға де. Сеп жерен, онтон білген туаққа кереқа, эндокринолог бұдығар кереқа. Ага, ис өз, ите барты олақ фастфудтан, ите гастақ, отақтарттан, отохин бір тұтулықтақ ден етті бітті. Отчоғыны қолуыра, бұл білген қаз деребіне айы, қаз улус ақсын, отохин бір гастақ, отақтарген атыланалар дені, әйге бәғат мандық улустарынан көрі ғытты, бұл мандық улустан әлбәқ ғырақ статистикағдар, ондық индиян барды. Мантан статистиканы сыпаранан болбакка манды колоборунан кепсек пенсеп, колобор беге эти хоту лустары бартын командировка аден көрөбүт, эп эти анал программа диспансеризация подростков несовершеннолетних деңе, оны біле кытыры дыреминлер баалар, оны райцентр бар бітті. Кытыры дыреминлерге бирді ойула оны көрбек күн, эп, оны райцентрге чугу ханестаган айы. Антан коракка чугу ханестаган И те бары тату гуй, бы бары на физически активные, да? Ну вот один отделлар, интернет тарахох, интернет, вайфай, ин капакын, кэн, хэп. Ой, нар активно, ню отделлар, диаголар баттар. Сама жаллах чан кенелер. Он, били тохтар газированный, у тохтара тохтара бары. Редко ти яр, абитар ирахан хэна, та ирахан болар. Ой, нам нука хая, барта натуральная хэна нахэллар. Он, ну, мит, отаннорнан, мурсан, умарани хэрделлар, эттерин, балыктарын сихи делдар. Оларга тистері дағаны оқуған оғағы яғы. Истері құрттақтары дағаны қалуыр. Қорат оларын кітті тәтіне таққаны олық чықатыннар. Даже вот кейі қарағаны көстерді. Еге тұн опыттақ болы қатшы ба? Тұтатына көрет тағаны нәйлене мұнян барыңыз. Бұды нәйлене қайдағай, бұ қайдағай ден тұтатына дұробияларын құрдатыды көрен білер болы қатшы ба? Жонныру көрінгіт бейлерін. Жекір-жек интересіне бітші. Онтон тұққа құрттақ ұрыта ме тұқ денетті бітті. Кәм бұ жеке кәлен істаққа мемел түр денетті бітті еді. Онтон бұ тұқ үлені ұтыққа хөбі қолы бұра әнбен барас боларын бұғытынан наға бұ ағаман бұ ұтағы ихімен дегіне. Онтон білінге бұя найдылағы өлі цифровой век балыға деп Антон терапевттерден барта хаалынар деп кеп терапевттер бейлере эдер терапевттер уже оголон доктору не уже бейлерин этиндик здоровый здоровый образ жизни питания деп курдук алар доктор алар доктор ачаны ого ким бир канык средага эгеге үскә битен онук же бара турган деганыбын алар Кырал доктордан дураль нагабыт оголор ким бир улат доктордар дылы онук кайыллар эдер ите хорог эдер кыллар нар доставканан оролдор. Нардык фастфуднан оролдор. Онук о онук королатан атын үчүгө асбарын даганы билген үйгөр хок болун. Оли менен эте хырттакана атын осколага беседалар ыдылдалар менен телевизордан, радиодан, кенегенен, конечно, онук көмөлү кышып, только ким бир бастыкы очурат терапевт. Эге. Эн биле жекергендиктен тулайтын. Онун онтун тоон бирин берер жаныбын. Он бирин эти тух просветительная работа. Тоон биринин эн эгегеттен эн бе терапевттерин я кайдак асастырларыктан, кайдак культурага ителлериктен, агалык культурага ителлериктен дибин олихин. Барда терапевтилик жаныбын.
сөп. Чөтө онды биге берибит бүтүтүн сагана тох кепсетеч бит боттус бегат тохнан кепсетеч бит сөп. Кабара Маргарита Оравнен каханыттан бу отон брас бул бутун билдер болтон хин үрендәгә нигин җибәт тә бастан кантан сагалабык кыни. Ой, мин билер битим ратты. Мин Саха государственный университетин битер битим. Онтон битерем барамын амма улугар улагана это распределенинен онны педиатрнын либер битим. Бастан Самарсун ден деревина гылла битим. Онна амбастагы педиатрический участок ден арибиттара бастагы педиатр брагнын лебитим. Онтон аммага келемин лебитим. Онтон кергенмин тоха учурапчы, это бем чурапчысын тариттахпин. Кирген тахан барын киргеним чурапчы редакциядыр либер битигер дойду бар барамын. Анны детское отделение заведующей давытым. Онтон эмей киргеним улетнен корка кайын келбитигер. Корка келеммин эти республиканская детская больница деньги уля келбитим. Онтон кайбы медцентрге көсіпіте. Олейн онтон эланар эти медцентрге. Онтон бейм китогинча касыллаққа. Он... 15 жылдық эндокринолог болдым. Тұнда 2-ші 5 жылдық. Онтын ол эндокринологын өнелебін. Мен учет албынан эндокринологиям учет алынан Данилова Галинова анамынан болар. Кені оттын ғал баға бер біте біт. Бия қадиғаны бұн білген анадақтына. Бәм тұн Владивосток қораққа, Москваға қаста дағаны, Санкт-Петербурға. Итальбек қораттарға эндокринология өремітім. Отом брас поларга и таханды кредитин бахылырга олох элбахты өрінек қанады. Элбахты өрінек қанады. Өрілен бүті оқытыр дері өрінергі болу дейін бір? Құрук, ем бір медицина айында тұрар олгеннар, өрін әнді жақыннады, нар білейін қаңыт әнді жақыннады, нар аға әнді жақыннады. Оным бұ индикетін брас болуын бағала қоғылырға ме сөбе болар болағаша элбағы біле қатын, оны үйеға тұқар өрінек қатын. Вероятно, мы в Саха государственный университет вытерпим. Олгентен распределение нам усолдановарен лебит. Тетсол, онно педиатр брагнун лембрам. Брагнга да. Амбастан танда ден крки деревня улелебитим. Олгентен брагнга калимин усол участковый педиатр нам лебит. Олгентен сро то мтеде или распределением срога бипте. Он тан Санкт-Петербурга онколог и детигер тоха ординатура варен юремитим. Он там на того уже он там так халболади, а он сол медцентрига онкология, то городилин терюляли хитчевен. Кирем бран так салик пинде. Он ну круто кага. Он то сола я имбир бие брастер бары браннер эвиюрнеллер. Он то это хо кайдах то болбат солга хаса даврам от имбир то ха Москвага Питерга бран эвиюрненкелив то хулари болбутун санга корюнгнери бартун. Бие бран юрнен вид киндерен рабит он ну круто. Все потан Игорь Павлович. А то мен я специалист пин. Северо-восточный федеральный университет бирбидим. И кита инча он это лака. Педиатр специальный, но когда сразу же аденатура кибитим келга, он та салга бутерем мин бу джайми центр гулили джон. Без салам булар, но джай категория бун тох пунин джабитин халу. Эн курдук этер үлі хеттер балдар дейхэка? Да, хамид центрга балдар адбэх үчуй опмутон тохтар үлілих барар специалистер келелер. Деволар гутта бэвэд джа тох, онны эдердер гутта үлілих үчуй бэвэдин гутта, тойдергер кейс сайклар. Уже конкурентность ходили в Юскюр, добавили там были манныка, отбега были хаян, юринен, где барни хэбит. Он же ага были эми специалисты, кто не имеет лхан, хаян, олар ту уроку не маны хаян, мы же тураган, то куда мы тинже бин хаят. Все потом эдер кихи боларым бухтанан, бо были гене ми туттар сары халдер оголор, гохем бир барас полон багалах кихил бах полади, бен тухтян себе биринетей. На самое главное Кутомакара бартын бян барбыкынан барыхынады. Нахал бақсам невасигандар кейі бар болын сөп, де онына бардақпына қайдақ болуы, бұ специалінес қайдақ болуы, бар әлікіне білен суа. Меніме бұ оғы нүгіт өлдейбін күтті наға күтті нәредім. Оғын ден бұ күкірге нәрі құрып қайын болдыға де. Де науыр тәчтен кебе хейм, енден қадар күтті нәредім білін Кутомакау нәрі жа кейремен сіз патықпын дейаны бұн. Мен науат түзгер. Атон, хем бір опыт нады болла ажыбат та? Атон опыт, үлдәбет ақын опыт кәбәп. Болы хен кехе
хайен над, а кутанымен над, главное. Сеп. Олох, эдер улетти такан, хашу дуксу белайты малата, тон, билин бейка дух пола сақабыт сиреккен, оны бейгені исте көрелорор оғылар чаттарымел бәқтер, оны сұрақ хорохтырыттан индике олохтырынымен боланы хылчалары болу болуға жебет, тонны бұ Игор Павлович мейін хашу сүбе болдың, кіржік тоқтан дағыны кутанымақтарын нады дейм. Жері оттон, бітер бит, 2 минута қалы, баға хана, терден кебе херкер. Оғылар күддіру бетін тұғығар күғанын, ағылықтарын бартын, тебе әппіппі күрдік бәйбіт маннағы ағылықтар бұтынан натуральне соғысты күға қарғы бұғарын дейбіт күрдік. Ана наға арғылағы сығылағы болбаққа, натуральне білікіғыл әппіттен творог, сметана, үйттер біттен, әте отанлар бұтын, Морсонгорон. Мына Европа таһан билген бияха. Оро таһагин үннәрге условия бар дипте. Арба багамандык токуй дабыдым. Ого кехсын кефир хере хөптү, эбидер сохту дим мен. Онтан эрде ужиннер болахтына багалыста. Мен бунтан хорохтор коюп бай. Агас кота госка огота утыры ул инне боллагына ул кефир хере. Эн алтага Алтаға әтті ағадым, оңы хердек қынсет. А, чондық болар де, аға, жәрі ән бағанан. Тұққа оғытығыр внимательней болың. Өйден көріған бастығы өчір тембір түріппіттен тұлыптақ. Түріппіт тембір симптомаған бастан көрір. Онына сразу тұққа әбірішесі кінар болағын деді. Түгінен әлді көрдер оғын болағын, хочынан түргенік шөйдік оға өтеуірел. Тұтатына білі туғары жіктені білің болдың дағыны да күбісті баққа де, орақ чөнер отын күбістандар ұғата кәңгәді хаджалар болаға дейм. Бүгінгі күнгі кәрені жыттабы күтір әйқа мақтанабын, әйі сыл сағаланыңды кәрілігет, аны сыл бүтіте мекәлі әққатынна да сәп, онаттан үшігенді күләләң қамсан, әлбәқ оғыны әмдән, ден өтін бәйім бағанабын тертебін. Күнді көрәтчілер, күнді стәтчілер, аныңызге береге көрсі өк қадері жонлық болың, жолық болың, чөл болың, аныңызге береге қаяндағыны көрсі өк бүтін.